K'uluk li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Ewu sa' ajwi' li kutan a'an, li xb'een kutan re li xamaan, naq tz'aptz'ookeb' li rokeb'aal li na'ajej b'ar wankeb' wi' li xtzolom xb'aan xxiweb' chiruheb' laj Judiiy, kiwulak li Jesus, kixk'e rib' sa' xyiheb' ut kixye reheb': Chiwanq taxaq eerik'in li tuqtuukil usilal. Ut naq kixye a'in, kixk'uteb' li ruq' ut li xk'at xsa' chiruheb'. Ke'saho'k sa' xch'ool eb' li xtzolom naq ke'ril ru li Qaawa'. Toja' naq kixye wi' chik li Jesus reheb': Chiwanq taxaq eerik'in li tuqtuukil usilal. Jo' naq xinxtaqla chaq li Yuwa'b'ej, jo'kan ajwi' naq texintaqla laa'in. Ut naq kixye a'in, ki'apunk sa' xb'eeneb' ut kixye reheb': K'ulumaq li Santil Musiq'ej. Eb' li teekuy teesach li xmaakeb', kuyb'ilaq sachb'ilaqeb' li xmaak. Eb' li ink'a' teekuy teesach li xmaakeb', ink'a' ajwi' kuyb'ilaq sachb'ilaqeb' li xmaak. Raatin li Qaawa'.